Right, welcome back. Karibu sana mwanchu mulikiriri. Unyolenga ya kuru Gatembe Television na Gatembe FM katukunyo usangamo. Karibu naanda sensemo ye amagazeti. Mambia bono. Ayo kutonyora bono nyorenga na bukonye utubuatia. Alia sembi tandao Gatembe TV ensemo ya Facebook. Na biga nsemo ya YouTube. Boigo tubaga na bukwenda sensemo ya SMS. Gutulikira ujume. Asijina machito butambe jirowazi 0741 58 3878 0726 44 7367. Yonsi kianda ikomi gazeti tokoleta bono mambia ansi lero ansa magazeti usichinga gazeti cheito bono mambia. Gazeti ya Taifa Leo kukumulekera tule ayali kiro gazeti ya Daily Nation ni ya gazeti ya The Standard litukulia lero ya Ijumaa. Matilda Obaiwa. Akurasi gazeti ya The Standard egotoka darkness in Dar es Salaam egotoka imense ya Tanzania na bebwate obo mwamuiga kubwatikana nali agendete okorekana ase ense eri ya ase ya mate ya Kenya ase chijirani njene geteko konya abana ba minto kurwari Tanzania torochi bono Tanzania gisani ine Taifa Lero page 1 egoteba Tanzania gisani bono negeteko konya orina gotebeti nururina goteti onye gokunyura no wakonyete watebete Diamond no yo ndokoteba kamenya wata Mr. Nice bonsi naba konyete no barega naba konya kuriri kuneli koyo igo ekiagera bono njirendete iyo Tanzania gisani tarimangana sarigo Nekero kuligiri gazeti ya The Daily Nation nekero kwa na Tanzania on H. Igo unyolenga aya onsi nigaga kale kumulekera ensi ya Tanzania awale aba matebensi ya Kenya. Lakini kirukuligiri gazeti ya The Daily Nation chipe chichiriachia gokonyoro mugano ulikire chipe chichia gatano kane wika gatano nalimo nigo chikworokia amangana au ayuagendete gukorekana sisiri ya Tanzania yamaiga yobo choli obwa korekana kugendera kubarua asikworokia umuraibu ensi yo Muswati Samia Suluhu Hassan atanga ine kigimane chikura chinyinge kolingana nebyo mugosijyo bachubara lichinseri ya Tanzania nende kigakiaga chiri abamenyi bensame yo naboiga bagatebanga maiga yusekero kwa barwaniriri babere bakwamereriye serikali naboigo gutayikira na sobo cholyobo nigo abali bakwamereriye serikali bagendera korobegana asugura boniga abantu baraligwe gusirobwema naboigo asebinte binge rusaliwa nyero mugano likire chibe chicho emambia bono lenga ki abantu bakubwatu chitiagaza naboigo no ekerobono serikali enseyo yarure ogochika ogotinde asaba kuri mbere mu bonsi gutigara nyomba naboigo ase emetandao amangana ali internet kuri migwa asensembali ya Tanzania magana makongu sana agenda tase Tanzania wikira bono iga no yo tokwenda Facebook tokwenda Facebook tokwenda Google ase Tanzania ndende kiagara tugote mitanda elimiri tokwenda mitanda ero bono tokunyara access gusena be egokonga akigima kurindi ase okay ase gazeti ya The Standard na wegotonga darkness in Dar egukwandira omochi o Dar es Salaam imerienseri ya Tanzania ekiregote bonga defiance Tanzania has exploded into its most violent unrest in decades after furious citizens pour into the streets to reject what they call a stolen election nigobono obanyale tegoswa ase chipara napoigo aso emechie menene napoigo bakrobekana napoigo gosalie bintu gosekorobusagania ase amagacho ochia visi napoigo kerechinde chanyale tegosamba wika okoye nigo bakotewa bono obuno bwebi ase chukura echobono bakageretenga nigo chale gochakoba chio morembe naboigo chio bosibore kurende echobono chale tire ibirera litinde ino muganore oire ribaga ase epeji ya tata ya tabazita aya tabazita etikenya gizani ayiwete ayarabira sisi ayiwete taringa nechinga kichobo chori kero to kwana obuchori obobe obuchori omwaka 2007 obuonde bwensi ataga niko inyora lakini kero to kuri anya no nsomera nguga mama nsomerega
Tanzania gizani. Okay. Tiba isi kuri kuga nga Kenya gizani. Never. Kenya abira somo sunte ekira basa bagenzi babere bakuruvukana ko last year na boigomba ko yega. Epeji ya kane ase gazeti ya The Standard yote Sulu's location unknown as election violence rocks Tanzania. Bono nigo omurai wense ya Tanzania omosike Samia Suluhu bono atamanyeriri asa gutoka sebire biga anemono ekira bono aba menye wense yo bono barorekanira gutwara obororo obotindi nekero bagote bono enchira oburai bwabere bokonekiwa anemono ase okoeneke buna bari bonsi barenga bambere beserikali tibaranyora ribaga ryokoboria ekirogo ekyo bono nako kwabagekiri nando kuno korokia buna nigo bamigire kose machiko yense yo tarabaga kubwatikwa naboigo mbabwati obosibore boli babwenerete nekirego teba omurai wense yo ikirabone gataranyara kumanyekana nga egotewa whereabouts of a president and senior government officials remain unknown bononga mbarororo bakoria mirimo ime ya serikali naboigo murai wense batamanyiriri ase bagotoka sebiro ebiga. Ekero kuligilia gazeti ya The Daily Nation namegano ende elikiro mugano ulikiri chibe kabire bono mambia numugano ogakali koleta abua amangana yomo ichano kigama okorokia ingaki abanyanyimbo abu bali ngete kulenda abananchi nande baunchikire koba nabwa baunirilia guseba kura na kuliangia abananchi nyoro mugano ulikiriga when police turn on those they sought to protect mugano ulikiriga igomo nchumuligiri numugano gutenyolia boy gabara ibande bamaye gabanya rakoba kuniri wana banyimbo igati abo yo karumo na siasa kuiwa mwere Raila Odinga na Mirugi Kariuki abonsi banyara ko bakuniri na guchandwa n'abanyanyimbo ekiga kicho kubiku kwabo byara igati abo bayigo omo yo kabero murayi bw'abanafunzi be university adungosi no mwana msiki Ochieng Kabasele abonsi oyo siliti umabwaye amasama kwa banyimbo kwa namuga uri kirechibe chichiga chia gatatu The Daily Nation mwana boyigo urasepe chieli ya kabere egazeti ya Taifa Leo ni kwora kinga ki omwana omoncholiyo yomo anyara kuba kunereligwa kiralike kiriko me yakenda omutinyo yo igo eta guso mutinyo oyo igo ikomyo go eta nigo yako tabakaranga omwana omoncholiyo igo nigo anyara kuba kunereligwa assembly ya Miremba Drive Nairobi ase abantu gete babwate Subaru egali Subaru bakagire ko banyimbo babwate ebunduki ya K47 basoete gusiba moyo cherete na kumubeteli yako bahachibesha ichi cyalenge shiringi ji milioni ibere chunta isano nemo na kumubeka maiga sebud aseba moirete oika seba chite kumutiga angene nyagitali nsamoli ya Ruisambo na gutamani nibeyo ino mangana makonsana ine nekenenga abanyimbo ngwesane barasobo unereli mangana nsialikira segazedi beche gatatu nabukwe manya yo onyara kubukomanya bone nganiga ngani yekoleta maswali ya mange sana abantu bagutendi para baganti uko ibera bako ibeire lakini aboroche babete nabo bwate bunduki na nabuche naba obisaba be serikali abantambarabi onyete Nairobi teri abantu bosi na hanamona ikiro kwa na Mirema Drive ikiro kwa na Ruisambo chinse mu cha Mirema alikiro muntu kumuligire na maiso abekawe gete uniform abekale ndaki okomoiroka nandi zukuru egende bon toko kumi kolengana nekiri abo bisaba bibutuki bakolire egotabaga abantu babiri babikire byara abwanda ke bale link tutu ebi obyombe biri byobusai ebyabo ebyo gokora butuki bwabanye onsali gone tato mwana ntali asobobe ngaiba ko Rusia chi uniform che serikali kaiba ko Rusia chibunduki bonabu no togosera watabanga nigo bokurume bore kirase nabo igo chinchira chia magega osemera ya magega nemenge ase chi office mirango ya sukunyuma yes chi office chinyinge ime yense ya Kenya nga no nyene chi uniform bune chiga no nyene chi bunduki chiga okonyoranga ebago chinyora kurwase igati ya brai me serikali yes tarimangana ase gazeti ya The Standard ekwana rekia makeri ya Jubilee na ndeine ngana turachikomorekera gekoraga chinsa ibire Kirota Jubilee declares Matiang'i ticket bearer vows to join opposition. Nekirobono ekiama kirigia Jubilee gekora wa Nero Mraivenso mukoro moske Uhuru Muigai Kenyatta wono kianyarire kwanera kusikianyarite komochora Matiang'i Dr. Fred Matiang'i koba urachikwemukie bendera gusora chikwemukie iriburi iria Jubilee ase obochori obonene bore bosio kirabatebire nere bono baire oboteneneri gose nero beire omokonyi
Murai ase kiama kio se deputy party leader ase kiama ekio ya Jubilee na boigo nechinga kichecho nikubate bono ne rura chikoba obosio wa Jubilee ne rura chikoba gakororeka nekira ase kire kiagera andake omoske urumuiga Kenyatta nga asa matuka iga na bakororeka nga tali koro kasaba Kenya mono igonga matianginera bono rura chikoba oli image ya Jubilee straight kole anu mugano oyolikire ase chibechi boigo chibechi chime gazeti ya The Daily Nation ni mugano iga ogakale kumulekera engane yo ya Matiang'i chibechi ne chiagata na kabiri gazeti ya The Daily Nation egotabanga Uhuru Party picks Matiang'i for 2027 egotabanga muraibwense umurayo mukurubwense muske Uhuru Muigai Kenyatta kulingana no musangirikano monene okorekanite onek was the National Executive Council ya Jubilee ni koba mwageta mabutana kumuchora Matiang'i koba omokonyi obumura ibwe chame yo nabo yigo kumwanchira guchikubulia bendera ye chame yo asobo cholyo banene bu mwaka 2027 kulinde bono unyolenga bono Matiang'i maiga yoko ibwe chame ya Jubilee ni bono yatigaire abantu bono asibali ba upinzani bono tuanyole Matiang'i kurwa Jubilee Kalonzo kurwa Wiper Martha Karua koru People's Liberation Party ndobwate Eugene Wamalwa koru DAP Kenya na boigo Justin Muturi koru DP abuno negati yabali bako upinzani egati abo Geoffrey Rigathi Gachagua o boigo o DCP abo wata influence aliko lekirondo chibago tabanga Jubilee bono yaitabire kokore mirimo na United Opposition ngabali bonse bakwambereria serikali ekiamagia Jubilee nigo kirete yareke magokore mirimo na barabu nga baitabire mbakore mirimo na babo Rigathi Gachagua babo kwarwanirizigingia omwanone kwarwanirizigingia omwanone kwarwanirizigingia Matiang'i omwanone kwarwaniriz omwanone naye tukanyitega mapema njirindete yo chikura tubwate chionse Samson nyoma zeino Samson akangapi oyo angete ya taliere mwanone Matiang'i welcome no goika immediate ino mugano rase page ya kabere ase gazeti ya The Standard yeri tukeri rero kurende nanda se page yo de bwato mugano iga ekero bono ngusana nentindi ya berege konekiwa ase commission ya National Police Service gosekyombekeri kya NPSC commission ya banyanyimbo iga sense ya Kenya na bwigo Inspector General of Police ingobone kigambero kyanyare tukubata ko chika buna ukurikwa kwa banyanyimbo na boiko gotenera emishara ya banyanyimbo asinsi ya Kenya eyu ne jukumu yo mu Inspector General of Police nganera bono ratenere amagana emishara na boiko recruitment ya banyanyimbo aiga ase ense ya Kenya inangana yaletiro kumusana na yiye irete ukurikwa kwa banyanyimbo kukanyara gusukirwa osio Karokolegelia mugano olikire chibechi chiagatano na kabere. Our plan is to develop the whole country, says Ruto. Muraibu somusike daktari William Ruto ere nigasingiri goteba murubulibwe serikali no kwegendelia na kobeka Kenya kogenderera na bukina kemagendero mugano olikire asigazeti chibechi chiagatano na kabere. Na bokora muraibu nsikira ariko yakwa na iga asensemblia Western wasasetaro ya yeye ensemblia Western Kenya asatebere na kusingirira buna serikali nigo ebuate amaraganio yogo kini Kenya na kwa walibe gali yali magenderero nyoro mugano yo asube chikata na kabire bono mambia gazeti ya The Daily Nation na boigo ase gazeti ya The Standard page ya gatano na limo gotebana Sakaja defense billions spent by governors on bursaries mu governor of county ya Nairobi Moske Johnson ada Sakaja niko bono anyari kwegerera abagavana kwena na chibasari kuchase aborokiwa kiriya gotebana aborokiwa bali baganitie amasomo kigima korende bakorwa sichinka chitari kwenyara nabo bagosirwa na korende nekero ekororekana gusaba senator babiri bakubwato kama borio nga ninkige kugera abagavana kwana na chibasari ne yene role ebona tagotigara ase serikali enene anamono wetira ase abajumbe ni gobono umugavano iganya aliteko rabuna serikali ya county nero ne bwateri baga yoko gendera gosirana na serikali enene anamona soko ni kibuna boroki wabonsi banyolire chisemi ase page eyo ya gatano narimo kukwanderere yore umuraibu kyama keri ya kanu omoske Gideon Moi nekera kubore buna bakenya banyare anene muno abasai banyare wesokia asobonge na kwerikia abuna abakichikura Temio kechibe cheko mera kabere gazeti ya The Daily Nation ego kwanera yo kabere omonyakirgo bweke ombekeligia gose omonyakirgo ase eke ombekeliyo bwenia
tukurukanganere Robert Ingazira nigo aikigo busibwe kyambero gati abona abantu bande babere tukonera other Otura na Peter Abuna abaiga dikolengana na keli igotebekana nga omosiyo igabwe kyombe kiga kyabo wenia gia social authority sha nigo bako mochigwa asobo nereligo sogo ogotumeka bobe gochibese kucheta 17.5 million na nigo baige tugo busibwe kyambero keli kana kyamili mane lokotsa litkuliri ligoro nyora yonsi asegazeti jibe na kabere emambi yabono na page yikomena kabere na rase gazeti yiga ya The Standard ne bwatu mugano yoyo gukwanira former sha boss Ingazira oyubono obunyadire ko ligere rwose kigambiro gyacakire kumurikira kubwatikana na kiribuna kibese ico kire 17.5 million echanjarete gosira anse yobuteneneri bwaye nabo igo serikali ndigera chiko tumeka 4.2 billion ase okorosi gwakuse okubwata ebibande obochori obonene bo mwaka 2027 Butaranyara koba abogoika watabana government to issue 3 million new IDs and renew 3 million others ngambira roro biko bwatu oboya naboigo serikali ko sembaro bakubwata gwetane chimbilioni 3 bakubwata ebibande oboya Kerokoli ya mangana kurwa City County gazeti ya The Daily Nation page 25 usichi page merangibra na isano yujigo kwanera igoro ya mangana au asebono egotobekana kurwa City County ya Mombasa egotobekana ababenyibe county ligo ba obaire rubo bwabo asokonya maurire au aliyabotena na match yengubwatikana nembule nyingi yuganda gotwa chinsemo au buna chinsemo na Elia Likoni kisaudi Kongwe na Changamwe asebona amachi aikire mpaka nyumba chia bobenyo asaba menye semecho na boigo ase etoigo egenda kubwata nse kubwata nogotua okonge kwembura asensemelia gose imensi ya Kenya ayiga keraliga na batuko nyerangano egusiga igembura yatwete sana sana igore yatwete jumbi echumbi straight mama ke mutombo igore yatwete jumbi kobate ya mwago yatwete kobate bingote mvua ya masika ajoroje kabisa biri kunendiri nabatabiri ikoyo chumbi jale ngenyumba akabeke sukwane mbura yatwete garatugo diko yorengereti matira garatugo poro mburanga kiyatwete ngani aseruga yekiruma sotenga it trained cats and dogs cats and dogs gama chari tore kunyuna yeji sene chigore ne ono no ichi bichantire mbate sesi myakona konkorogoro lakini ninchigo chia orore tonga pitonga chibicha tonga ndoreje tani mangana death injuries in Taveta chisemo cha Taveta na boyo Kajiado border clashes na ronga ndoche okungusana na nigo kogenderete ase omubaga bwe county ya Taita Taveta na boyo ya Kajiado ekero yarakane mune bisaku bibere bigendete gutwara okungusana na ase wizara yechisemi nigobono egotabana glimmer of hope for end of 43-day lecturers strike bono nga umugiro yoiga bwa boro kia Beti University oyo gendereire asegeka kia matuko wetani amerongene bono nigobono urabusa kubutoka tagekende ndeyonsi kia grabuna nigokorora okuko botenene bori Beti University kusebwa boro kia Beti University nigobono barachigo ikirona kosenga na boranyorenga wikirabona banyarire konyora okumerana ne serikali nekereo yatabirenga tagekende osikorbono umugiro uyu nabora nyare gutangaza buna oerire nabo igo abarimu nigo batigarite bakwe murungania igoro yo murobelyo bobo wenya umurobelyo oyu osha serikali kenderete ko betereria basoe ase umurobelyo osha ekero bagotabanga Minet medical cover nigo yeikire omoerio ekero omoyiga umuteneneri bwa o mangana public service Felix Kosgei wanajare gotabana serikali ne bwa umurobelyo bwoko nganya bari mu bonsi korwa Mineta gocha ase umurobelyo osha kuri nabari mu korwa sensemo yabone go bagoteba tibachieti gokolerwa gose mpachieti ebirengera libabo mpichieti koligererwa nabo igo nigo bakwayererwa nabo koirwa ase batanyale koyegerera Koligerelia maganande alikira gazeti ya The Daily Nation ajibechi nemerongo ebire na isano namo yokonderanga ekyombe kyubo kyaba wenia gia KMBDU tukonera ekyombe gia Kenya Medical Practitioners and Dentists Union igo gia kale ukwanera igoro yobwabo asobono gia kulire na kurikura tentinde anamono asoro segiro rwa Nyanza
gwitira somuli kibwe kembeki agre orwenyo niga gotebanga ogo tigiwa kwemeremo no gwakuchitranso ko bakolemeremo asese yobo chenu asensome yundi go korekana sinchire mbe nabo yugo kubwatikaine na mangana siasa igama iga yabakolemeremo chimi 250 mona babere 262 workers gotigi abange konganyigwa kwa transfer nabande gotiwa emeremo ime county ya Omabei asibo yugo kolengana niko mekigagia kulirenga yuno mangana bwatikene siasa na igona mangana ra kuirera insecto yobo chenu kole maligwa bobe yonsi nyawara chibecheka emerongo 250 igazeti ni ya The Daily Nation. Na ase gazeti ya The Standard ni gondo chabona igani getangazite amabaga ekiombekiri kia National Police Service bono nigo kinyarete gutangaza amabaga anemono yaba constable ase abubara chigoswa ase National Police Service na boigo nigo bagotebanga onde bwensi oranyare konyora chibiche chiga osorigetie meremeyo tabasa gwakanira kende gionsi tegetangani abombo Kenya atware ekibande kiomo Kenya abia emiaka 13 goika 28 years of age grade ya KCSE kebe ngeba sakoba inseye D+ na boigona yanda mange dekero bainanete warning aiga ere in red gotabanga recruitment is drive is free and open to all eligible and qualified candidates on the Wednesday tabasa kubotoka chibesa asikyobikiga kya National Police Service ekera kweligeria emirimo ayuna yoranyore page ya 19 kira ukwana chikaunti ao na boigo chinse mochiri onyoko tagete ribagerio mangana ega arachi gokolekanira Karokonyora kero tugutigana gazeti ya The Daily Nation na Elia Taifa Leo ni bwato mugano komnyoka paka chibechi chia kabere yukonera ushindi kwa Inspector Generali koti ikisema ndiye mwajili wa polisi wonobobu ibomo teneliwa banyimbo ne Redakas Kancha uchikonyora chinguru chine na chukulika kubuta na bayigo kurwa guchika konwensi saba nyimbo ikiamberekana niko kia mwireri bagelio na bayigo maiga boturukano ubabero bokende kwengusana no andake igati yomo Inspector General na boyige commission ili ya banyanyimbo bono goikiraboni gandi go Inspector General anyoreri bagali nene na rurachiko tebanga ni ngukulika na rune chingu chukulika kubuta na boyigo ukwana ase eliugiri nene ase kyombeke banyanyimbo imeyense onyorenga yago chika serikali go se sector y'abanyimbo irengete kuli ogolikiwa kwa banyimbo chiribu ikomi imeyense ya Kenya yonse na mangana likira gazeti yiga kuliende karonga ndikonya kora kura gazeti yiga ebechi ya ikomi ya gatano nige ukwanira ingana asobono mubunge oyomo mbunge ashtakiwa kwa kutohudhuria vikao tukwanira mubunge oyobono soere ilwa sugutegerane magacho usemi karubie bunge mubungo no bwaralia gotebekaranga omujumbe bwensemelia omujumbe bwensemoya omujumbe yiga asamalia tokurunga Abraham Kirwa gotebekana omonchumo ligereli omujumbe omosop kurase county ya Nandi tanya kwa basi bikarubie bunge asige kabono ikikarira tajo miyense ndigaga kalisko yense amono murwaire ayonse na mangana andake agosira bajumbe asebono bamo so rere ngana seki atari gukira nebikaro batamanyiti ngana makungusa kero mujumbo cholire naika kwa nyere emergency tuliko enda isiko ngwete ngo ekolenga nika zeti nga obeire wetani yangu mwaka tayo ataliko rekana sebunge lakini mujumbe tanya kwa rekana bunge Wana wikirabu na bwate gazireni ageroga ndiri kore kura sebiti gazeti ya Taifa Leo ega kaliko kwanera igoro ya magana au CBT na bokoranga ki ekelabo kerige Inter Milan bagenda takurwa nira kigma seli ya sili au chinga kibo igo Bayern Munich nero egenda takuru kibo nyankongo bwabo ansensemeli ya Ujerumani ayonsi na magana alikira gazeti gachube chichomo alikigma gazeti ya Taifa Leo ayanda bangi kura CBT no bokumanya ibika umwanchumulino matagerali gazeti ya Taifa Leo kura sende nongo kolera nchekera ngokora ndotinga kirotwa amagana ya Tanzania agendrete gosense ya Tanzania agendrete kuoka omurase chinga kichiga nigo bono ya teberenga ase gazeti iga ase ensemeria Pulse ngoteberenga court in the crossfire ebwate bono abana muziki ababugiye muziki abanyangero abatindiki makuru sense ya Tanzania aige kirondo chebicha yae yo iga Diamond Platinumz na boygo Harmonize Rayvanny Zuchu na boygo gatia bande bono bali banyare konyora
asa kongu akero obochori gose chinga kichiga eburaburu egende tukone kiwasi ya Tanzania na andake konyora ni go babire bakorosia amatera yo kombotogia Mama Samia Suluhu na boigonga kero bakagirete ngandake nechi campaign bare komokonya gokora ni go bono yatokirenga nabo abatanzania bakumurikira nabo igo barigeti gusagana obumenyo bwabo nabo igo nonyechi abisi chabo nekera baiga bagusaba amabera nga andake mbabwate kerengereri kende kebe yo kubetereria Samia Suluhu anyare ko bumura ebwensi ya Tanzania nabo aba bari mwana aba nabo bari mwana ngachete ga ndo marembura irana yes straight wakori yes have you finished yes wakura ngwasoma no. Okay, no problem. Leo ni siku ya Ijumaa, Oktoba tarehe 31 mwaka ni 2025. Taifa la Robeji Kianda dondosa hapa na pale. Okay, ingoko ila straight immediately paka Sakuru kwa Kwale mchini. Akili alizalidi jali wake kwa lereka seti yibwata mangana gete makali mangwana. Okay, iga ni geko tebekana iga omusubati uyu iga nigo yaikirete nabwata omugako yebuya sana musubati rende banje no mugako yebuya sana bono yaikirete omusubati yokoranga nyasaga chiaka mukuna nyasaye namukuna rende agatebya omusacha oyenga paeteroti norocho musani uri omugutaranere nambwate uri onde nere mugutaranere nambwate nori onde nambwate okay Jesus Christ bono musacha ntaite ontebia yebie kando sipia sontegerete gusondigerete ngana ki eraisa kobo mungino go chakre kogotebi onkiura akore oyino molikio no korukwa Janet Kafunga kwa razetu ra duniani korusi gigabu koire pakasa korukwa Kapsabet insa ruguruga nandiga okay bono Kapsabet iga Kapsabet iga Kapsabet iga Nandi no pameti kwarata ali ya Nandi nabo mwangu kugoteba kwarata ali sore bono gaiga igo mwana siasa nara uwe akigekuba 2027 lazima ngo etinde omuliro lazima ngo etinde omuliro okay bono agatebi bono mwana siasa yakaenda se abantu balinga bangi abantu mbanjite kumusifu sana nkomote balinga ndero twakonyora mugambi twalinge kuligia nae bie ko mugambi nae bieka okay bono yaikirete gaiga yaikirete omugambi oyo iga agakarangirigwa ase abantu abangi punarangirigwa ase abantu abangi giga akamakuru agakora ki bono akarangirigwa kwane diria gochukwana iga kumbe ogechiria abantu aba nkwana tabwate pointi bono rende mbura abantu bamintu 2027 imo maete gento keri ngetete tayari na chakire kugamba bona sikirete na bondo chembiyangambe abantu bamotetia tumia kirakiri tigama chesa yubwate nganga wachakire kugamba nganga okay karuga igase tuli bono mwana siasa na ba korteki na ba soge tigukorugabu ase ngencho agukwana mangana tayo oyino molikio no kurukwa nere kipungeno cheriyata okay nkoire bono mpaka Mombasa ga mjini ga Mombasa tuende tukakunywa hata mnazi kwa razetu ra duniani kwa na iko nene okay demo ajuta kuram oh my god tiganya some Kiswahili gochiabu mumboli kende okay demo ajuta kurambisa bo kurewa jakali okay gocha ntafsiri yese kigusit mama nkonye talibu ameneti omo neno oboke omo subati asa koremeremo agatema ko kwego kia no mo ebosi yae amo menetiki oboke okay no problem okay kurugiga mbiyama sana soko nkonya mama thank you very so much God bless you okay kurugiga korusiga ono molikio no le kurukwa Janet Kafunga azire ndo boke bomenire okay umaye kurusiga nkoire pakasa kuruku Itanga Muranga ga ruguruga senatore chaega Elimuru okay po Abidai alimperekea Pastor Bandia okay
bono gaiga omongwana ariga basikaine sana basikaine no musani oye musani naye nchine njaye musani naye nchine njaye buna bono ndatebe Robert Bumbuli gosente Patrick Obino abasani bana bakongo okay bono gaiga yeikirito musani oyo iga omusani oyo iga egotebe kananga igo agoteba iga musani oye iga mwirite pastor atatageti pastor Pandia nga community yani tugamba monaye noroche bunundigireti iga man of action nyancho kenyabere bunundigireti iga arafu tugamba monaye ngotebi nga ngira asomo pastor frani igero mo pastor oyo akoreki ansabiri ayo mae kongi mugi korworo ongire asomo pastor frani ero gosabera umuriru agosabera umuriru chemesuma 40 bono musani yana bamoteti yaya nje pastor okwandeta sari oyaya tintaiti okay oino molikiano korgochoni musioki nero tumanyiria asengo chikokoleraga igango kwere asaguru kumatayo bono ngo wago dalinde jinzi asaguru kumatayo lakini aguru kumatayos esinere motu Busia Karameni akaribia mkewe kwa kumfuata kila mahali wala gaiga mangana na makongo onywa momo subati likwa munywamire mwancha ine bya sana bono gaigo tebekano mungwano buna bancha na mukaye igo bono mukaye uyu akona kumubwati kirase komo kwagache nagenda neba nemirimo omukungu nwali maiga bunesese nagenda nongo chiali nagenda nonyengo chikukwana nabahiri mukungu nwali bunesese okay bono mungwana ni gatebe ti omukungu yo ngaki ai baba mangane kumbwati bwire staki kanayo kwanika nini oyo no molikio no korokwanere wiri topi wekeza nero manyiri gabu abuno na kolire gaseti ya taifa lero kwa razangula duniani dondosa hapa na pale mwaka James au karako Alright, omwanchi bulire no mwategerali ayunsi kurwesa magazeti na nekenenga na tukulira magazeti gagwa sebono mambia kulinde kinge nchene nenga yo kwenye kusangana itubono mambia tunachiko endanse never katwa kulina never yiringo ntoleka iga anse studio nabagene katwa kulira magana awalingete siasa ngukonera amushubi wa Elijah Nyambane kuruchiza muchiro bara chongo chareka iga nabiko mushubi wa Vincent Ogega kuruchiza muchiro chamasigali aba monsira bana siasa tutukulia mana mange kegima ezi siasa chitu chagusi tobese kusuka tuchale nyuma tuanyolere never nchekuru kwa Geoffrey Osariko Matilda Obaigo ankaraga never National anthem ya never. Hallelujah. Okay, nyasai tata no muyo ngikirire ronche. Okay, nayo ndigirire nyasai tata no muya ogoikirire ron ndigirire tiaye. Nyasai tata no muya ogoikirire ron tegerete kurwere tie itu ya ngetembe FM 102.7
Pona so bwingi tigatobe ngaje naje nchini chaje. You are me, I'm you are me. Okay, no problem kwa razangu ra duniani. Okay, ntate to cheburunge kabisa serious kabisa pi. Kwareta abantu bawo gabunka. Kwareta abantu bawo gabunka. Kusina abantu bawo tata. Kutana ubwente polisi. Na ubwente polisi. Ngakai ngabono mo ngana to kunguyono akakare gonte bina moretera magina agonte ina moretera nyama ekiro ranetaria yemo agonte ina moretera chikure ne chinyanya chinyinga so bonge ngabarire okay agonte ina moretera maguta agonte bina moretera makeup timatinge tokikaro kina bongo etera abugo no problem agonte bina moretera okay bona yetate kere kware konyoma nkwaroje noburi kwani kwarengo muko nkwaroje gakia mana taria so beno naba ukore ba mintali gose naba kwana yari rende rori araje nkwaroje umago swako tutioro keranga ngwa tesegiri ngakira rituko ngageto ko kugiri ni tatageti chinchara oikarosi no problem igoro yao ngananda agutaka nganane na moretera ayetata ngoto sumbule kenyuru tabatari oimokao wana intu twagotebiria baito kabisa bi serious twagotebiria intu abaito muna twato chane tena intu ogoenderete gotoeresaga toko moseri mukungu ataba rende gose no mote osimekire gabu omochi gabu osimekire gabu no moto ire tokobuto no tokobuto oruarende bona yoro chitaria so onyogo toerese guria mukao no maite ndugu ngabono agonte bere musigo ngananda agonte binga mwana usabire kerenge bona gasabire kerenge goto mwana yo gotata mwana yo gasabire ogende takapso utobege takapse barasa gotoerese ono mukungu agoja gote takira beke gotiana ta kubika ingose no era mwana otebire nga mene chumbi aso bonge chumbi toko endogule chumbi tameta igoli mono toko endogule okonya kotugira lakini gakitari asobe barasa ba murango saba gaka ase muikaransete tiga otoerese guria bakungu baino noni tu torosirira baitu noni tu torosiri toko yete bona yekera gotoerese uyu manyanga tucha okoeresa bono koranda ura batalia yetata tiga kunya gotoeresa nga maite anteti nga muire saruni nga ono ayetata no maite ka mukar ne chiusi como minera no maite ka ne chiusi aminete motu o ma go so ago tebi nga mukao tebi muire saruni to ko muira rende ker no buate to ko muira to ko ena no ne konda ere ndoli galigiga oire mukungure ne saruni ibuna tebi ngo mwana otebire nga togenda ndonsi tobera munaye ganyumba Lori arorende ya umoisia ngaire no chirusie chirene chibinte bya gosaba kiagera nyumba bono mokobera rire mukarase muri TV embu ya gotorigere mbuya sana lakini manyanga no koba gukaranza nyumba gigabu rende kiagera umwana otebire okay no problem abu torengere litukira lakini tikamangana mange papa lendo monginogo tigago chago totebinga gose amangana abu gakikendo tikane gotoeresa kwendo tikana gotoeresa ri ojieri sikupemberezi bamange buntuma bona ayoroje kabisa nintu koeresa no nintu ayaita ato nyarite no matenga no nintu etubwato mojano chinyumba kwenda bona nayo obenogete kabisa gotoeresa yao sikupemberezi wara sikusorori never hallelujah.